Hello guys, diri ni ani mo nai badi ang tabu khanga bwtai sanai tongo. Kwka jat khanga bwtai sanai tongo ang busu ganang honoi yakba sanamaya kisi baisi masanayo nai badi ang subai kha subuno o kwka no khibinai segoi busli rong no tui bai kam ke sugoi busli rong no segoi khibinai tabu sungani ready wngkha nai di aro ang joto rikha finally moi thangka tabuk ang moi gari kha tabuk maisa na yang nai badi